Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Ako živiš u Srbiji, neš imati budućnost, pa neš imati ništa. Šta neš imati ništa? Gledaj ti ovo, brate moj mili. Pola me muopiš. Neko pače plastike. Motane cigare. Sudova. Cvijeća. Pumpa za biciklu, brate. Meni čekić. Tačkalice. Mazepa. Ideš negdje kenjaš. Nemaš ništa. Brž bre. Priđi još jedan korak i ja upucat ću. Ja da tako otišao sam i izgubio sam zub. Yeah, fuck yeah, good girl, fuck yeah. Cigani. Sam s tog karoljeg. Ovaj danas radit ću. Drugi smena sam. I onda kasnije kad doći ću, onda ne znam šta radit ću. Just sauce, saucy, raw sauce. Yo, boom. The thing goes grrrr. Skitty keep and a pop pop boom boom. Kako se zove? Asija. Gledaj tamo. Kako se zove? Ataja. A čaba? Čaba. Čabika. Čabika. Kako? Čabika. Ja mađarski moco sam. Izvini, jesmo dugo čekao? Ma jo. Hamo. Reci. Hoću mi ono naš. Hoću. Imaš pivo? Na. Koje? Svijetlo tamo. Ajde ti hladno. Isto. Ajde ti obuci, nama donesi 2 vodke.